gihe yaramutse yugurura icese ihayanisha ry'amashirahamwe ya leta n'ayabigenga ariko aharanira kugwiza akazi kuri uyu wa 18 Myandagaro umwaka w'ibihumbi 2022, icegera c'umukuru w'igihugu Prosper Bazombanza yaboneyeho akaryo ko kugaruka ku kibazo kijanye n'iduzwa ry'umushahara w'abakukuruke barangije akazi. Prosper Bazombanza akaba yahumurije abo bose vyega, akamenyesha yuko mbere ico kibazo mu nama nshikiranganji baza barakirangije. Akaba yabahamagariye kandi ko bokwijukira ibijanye no kwiziganiriza kazoza. Nagomba nsubire kubabwira yuko leta iriko iraheraheza wa mugambi wuko agapanso kisununuye kazoboneka mu bihe vya vuba cane gose. Nibaza ko mu nama nshikiranganji twamaze kubiheza, twabihejeje, ubu hasigaye ko vyandikwa bigasigwa gusa n'umwanya n'umwanya. Nuvuga rero abantu batekanye. Igikurikira naco, abantu baje barumva ico arico ibi vya protection sociale. Twiga kumva yuko abakozi b'uno munsi bariko barakora ni kugira ngo abari muri za bukuru bamaze kuja mu mapansiyo bashobore kubaho neza, tubaherekeze nk'uko nabonye bakora igihugu neza, kuko mu myaka 30-40 ikurikira iyo INSS canke UNPR niho zoza ziri, hazobaho leta, bazoguma bakotiza, ico gihe bazoheza bakotize, abuno munsi nawe bazoca bahembwa nabo ico gihe. Nico twita guhanahana. Ntakagire rero umuntu yokumva imigambi myiza bati pansi igiye kwisununura ngo agire ubwoba canke ubundi ko biba bitegereje harugwa neza, ngo ibigega ngo bicabe bitembagara, sivyo na gato. Nawo kunda umwana gusumba nyina, nibaza yuko iba INSS wa UNPR vyose n'ibigega vya leta y'u Burundi kandi yabishizeho kugira ngo itekanize kazoza abana bayo. Mwumve rero ko atobishobora kujana leta izokwamikira herekeza ivyo bigega mu nzira nziza yuko abantu baja kuronka agapanso gafatika kameze neza nk'uko nyencubahiro yabivuze.